Thaij nyob zoo ib tsoom niam txiv neej tsa, ib tsoom Hmoob cov hmov thiab tshua. Kuv zoo siab tau tuaj ntsib nej nyob rau hauv Hmoob Tuam Tshoj TV. Hnub no kuv tuaj kuv yuav muab ib zaj xov xwm nyob rau hauv Facebook. Zaj xov xwm ntawm no nws hais li cas, nws hais tag ces kuv mam hais tom qab. Qhov tseem ceeb tshaj, kuv yuav qhia lub chaw nyob uas zaj teeb meem ntawm no tshwm rau nej. Ib cov phooj ywg sawv daws saib na, tus no yog kuv li puag, kuv tus puag, yog pab kuv ib leeg kag na. Saib no, tus no yog Ceeb Fam nyob tim Txooj Ntsuab na. Tus no, cov no saib tom kuv, tus puag no yog tus kuv khaum tag plaws lub ntaj teb na. Tus khaum pim tshaj plaws nyob teb na, kuv twb poj ntxuv lus lawv tab kuv ntaj tau pem no ntaj tau lawm. Mas ib cov phooj ywg sawv daws nyob txhua lub channel lub fais no ib vam pab kuv xav xav txhua lub ntaj teb no kuv tus twb paub. Saib os, lub nteej npua lub no. Tus Hmoob Nkais pem toj ntsuab, tus Ceeb Fam pem toj ntsuab na. Cov tub txwm ntau a. Txawm lub ncaj tau no tub txwm peb xwm ntiv tiam ntiv tau diam. Thaj tsam kuv muaj tsam puab tsam poob muaj hauj lwm, tsis nam mus tsam cov tsam poob uas poob lawm. Tsis cov poob poob uas kuv tsuav tsis puab ib tug tsis muaj tsam kha no kuv tsis cam mas. Tsis tseem tas muab khi laiv ha, tsis tseem lub tsis tau li, tsis yog muaj muaj li. Koj tsis muaj koj tus tej mov mus ntag, koj tus tom tsev. Video mas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thov zam txim uas tseg nej tos ntev lawm. Tsam no kuv yuav los txhais hais tias ob tug uas ua plees ua yi txhaum, txhaum rau tus txiv neej no, txhaum rau tus txiv uas nws yuav yog nws tus poj niam. Kuv qhia nkawd qhov chaw nyob rau nej. Nws tus txiv tom thaum nws tab tom kaw duab lossis nws tab tom quay video, quay video, es nws hais tias tus poj niam nyob tom laj kam ib laj kam ob. Ces kuv qhia rau nej hais tias laj kam ib laj kam ob ntawd nws yog lub zos xwb na. Ho lub tus txiv neej nyob pem lub zos Roob Faj Ncuab no ces nws yog lub zos thiab xwb. Ho lub xav yog xav, lub xav ntawm tus txiv neej yog lub xav Kav Hum. Ho tus poj niam ces lub xav, ces lub xav Xi Ma Kai. Ces lawv nkawd nyob koom tib lub huyện, lub huyện ntawd yog lub huyện Xi Ma Kai mus rau lub teb chaws tỉnh Lào Cai, teb chaws Việt Nam lossis teb chaws Nyab Laj. Ib tsoom Hmoob cov hmov thiab tshua, ua ntej kuv xav xaus zaj video kuv xav hais rau peb hais tias ua neej nyob tsis tsim nyog peb ua li no. Txog txij peb ua lawm ces peb yuav tsum txhob kom luag paub. Yog hais tias koj ua es cia luag pom xwb thiab luag ntes tau koj xwb ces xum txhob ua zoo dua na kwv tij. Ces kuv lo lus hais rau nej li no hais tias nej cov uas tab tom ua, nej tsis txhob poob siab, ho cov uas tsis ua ces tsis ua zoo dua no. Ces ua koj tsaug koj nkag los hauv kuv tshooj YouTube, thov koj nias đăng ký kênh lossis nias like, subscribe rau kuv. Es thaum twg kuv tso dua zaj tshiab no ces koj thiaj pom thawj thawj zaug thiab koj thiaj yog tus uas txais tau kuv cov lus mus mloog txhua zaug. Ua tsaug ntau.